Sentru Formasaun Profisionál Empregu liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór organiza workshop kona-ba oinsá ba futuru joven sira bele servisu di'ak liután. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Alarico do Rosário, ba jornalista sira hafoin partisipa iha enkontru ne'e iha Dili hateten, Governu Timor-Leste ho Austrália kontinua koopera hodi hadi'a performance servisu husi traballadór timoroan sira iha Austrália. Programa ida-ne'e hetan inisiativa husi señór embaixadór Austrália ba Timor-Leste, no mós SEFOPE, oinsá ba futuru ne'e bele servisu di'ak liután, ne'e maka iha hanoin ida, loke semináriu, workshop ida-ne'e atu halo bele fó hatene ba públiku koñesimentu di'ak liután kona-ba saida maka atu ba joven sira atu ba servisu iha Austrália. Iha uluk ema bolu dehan seasonal worker, PLS. Maibé agora rua ne'e tau hamutuk, ema bolu PAL. Pacific Australia Labour Mobility. Governante ne'e mós dehan Timor-Leste nia preparasaun durante ne'e fasilita ona joven sira iha Timor-Leste, no tuir lista baze de dadus hamutuk 14.000. Ita hotu-hotu hatene katak Timor-Leste nia preparasaun durante ne'e, ita fasilita ita-nia joven Timor-Leste, naran ne'ebé maka prepara atu responde merkadu husu, iha lista baze de dadus hamutuk 14.000 e tal. Maibé, ho 14.000 ida-ne'e labele responde sira-nia husu hanesan ohin. Ita hotu-hotu hatene katak ita prepara ema ne'ebé mak iha baze de dadus, ida-ne'e ema bolu dehan unskilled. Agora ida skill ne'e, oinsá para ita prepara, ita foti husi unskilled, ita tuir formasaun, hodi prepara merkadu husu karik ida skill, médiu skill, mais ou menus médiu skill. Nune'e Governu Timor-Leste ho Governu Austrália bele servisu hamutuk atu prepara formasaun di'ak ba joven sira iha área ospitalidade, agrikultura no konstrusaun. Reportajen Ana Rosária, Valdino Leilan, Televizaun Timor Post.